Mesdames, Messieurs, assalamu alaikum. Comme vous le comprenez, nous sommes ici. Voilà. Alhamdulillah Rabbil Alamina. Comme vous le comprenez, musidɓe wonɓe suivre assistance humanitaire d'urgence. Haray ko min Mariam tigi woni ko jogiti caméra on hannde. Haray non ko anndintingol on, ɗum ɗo meɗen ari yettugol sonnaajo. On gasa o yiduno men hanki men e sonnaajo on, ɓiɓɓe makko ɓen. Haray ko anndintingol on musidɓe. E ko partenaire meɗen daakiiɓe Amérique, Madame Tahiru, woni ko neldi en nde moƴƴere ɗo, watti e makko, Sista Maimouna, wontirɓe ka meɗen Belgique. Haray musidɓe, on va aller vers la famille, hein, on prend tout ça là. Haray musidɓe, ko anndintingol on. Haray ko jawo naatana. Assalamu alaikum. Ɗo. No hayti? Fay koy. No hayti? Aw. Mais pokkiti goy. On to pay koy koy. Na? Pay koy koy. Naatana ɗon anndi hanki en arno ka meɗen ga wondude o sonnaajo ɓiye makko ɓen, en heɓanal mo piiji ɗin fof, kono alhamdulillah. Haray ɓay heɓi ñaamete on, hiɗen inni alhamdulillahi rabbil alamina. Haray, madame, ça va, ɗa e jam? Hay, no hay fii? Pay koy koy. Alhamdulillah. Haray woni ko ɓe ngaddi ɗo maaro e ndobbo, kañum ma e abbela inni yo abbo en. On va marquer la pause. Haray ko maaro woni ko ɓe ngaddi e basalle e lobodiya e ndobbo kon ni. Ɗo ko nebbanturi, a nani? Ɗum ɗo ko ndobbo ni. Ay ndobbo kon. Sista Tahiru, merci beaucoup, hein, merci pour la confiance. Donc, haray kadi fayintinde en hattonjini e ballal fii e wallu mo heɓa hoore maa kiti. Haray non e ngal si mi walli ma heɓi hoore maa kiti, ko ya wakkilo yeeya ɗo. Fii no dankoroɗaa paykoy maa koy. Haray ɗum ɗo ko ɓirani. Ko carton ɓirani, ɗum ɗo ko mayonnaise. Faltike. On va mettre dedans. Mettons dans le carton. Pour mieux sécuriser. Oh bon, ɗum ɗo ko ɓirani na. En ma wanke nan kafe ɗe yaro na. Jooni faakiiɗo. Haray ko teddugal e mon ɗum ɗo. On va marquer la pause. Mais ça va. Bon, ɗum ɗo ko ittiri ko e fay ko jooni. Ɗum ɗo ko ñaamete mon woni nani. Haray ko moƴƴere amen ne ko ɗum ɗo woni ko heɓani on. Fii wittugol on e sonja, so tawi woni ko balɗe seeɗa. Ɗum noon so tawi woni e nder ɗi waawi wonande on so lewru ma lewru e jonte ɗiɗi ka. Amin. Amin. Mesdames, Messieurs, si nous obtenons aussi de l'argent pour qu'on puisse l'assister, non seulement elle va faire son petit commerce, en même temps kadi haray okkore mo kadi kono yaara ka maakiti, parce que so ɗum ɗo heɓi kadi o yaha heɓa ko yaara ka maakiti, c'est autre chose. No hatto ñine yawgo soodugol kembu, sora kadi liɗɗi ka maakiti ko defirana paykoy koy. Ñande goɗɗo wani haray feƴƴi. So ɗum ɗo ko kala debbo mo wiɗa no sonji e dewgal ko han seeɗa. Si moodi ma danka tan, Allah sa janni ɓe ma ɓe jooɗa janngin koye paykoy, ɓe wona e lamɓe. Koye paykoy ma no gasa goɗɗo e maɓɓe wona e ɗo ministre, wona ɗon cadre, wona docteur, wona lanɗo. Hara o ara o darnana village, ara ko han okkorta miskinaaɓe ɓe. Ina ama hajju, ɓe sonnama oto. Yamiraaɓe ɓe dankor ɓen maɓɓe. Ɓe danko ɓen maɓɓe, ko ɗum ɗon goɗɗo waawi. Dewgal debbo ko fattu ɓi halal. Hannde dewle men ɗen ko mo maranda o jooni. Wona an tun, na min tun, na goɗɗo gooto. Ko ɓe men no rondi. A anndaa ko ɓe rondi, mi anndaa ko rondi. Sina no siforɗa goɗɗo alaa annde. A faami ko mi mayndi ko? Debbo surra e hoore mum. Wakkiloro fii Allah woti annabiijo. Allah tagoo fonna, tampere warata ko landu balɗe warata. Nani ko mi yewtuma ko? Ƴettu ɗi ɗo pijinaaɗa ka suudu. Dankoɗaa boobo ɓe maa ɓe. Hay so a defii ɗum ɗo ni, ko ɗum ko ɓe ngaddi ɗon, ko ta añaa moodi ma. Ɓamma mo ñiiri makko ni, so ari, o lanndike ma ko on to ina ko julɓe Allah ɓe walliti ma. Hara añanaa ɓiɓɓe maa ɓe, ɓiɓɓe maa ɓe boobo ɓe maa ɓe. Mi pay koye maa ko weltaaki aduna o laakara wa nani. Ya defu añanaa mo nan. Yo Allah ɓeydu, yo Allah ɓeydu feere men nan. Yo Allah itte e annde. Yo Allah awlan ɗon ɓuttin dewle men ɗen, sabu no mo bee no rondi ko rondi. En tout cas, musidɓe, nous vous disons grand merci de la confiance. L'ONG Assistance Humanitaire, c'est une organisation qui assiste les personnes vulnérables à travers ses partenaires de confiance, qui sont les bonnes volontés, hein, voilà, et puis nous vous disons un grand merci de l'attention sur tout ça, ce qui est plus important chez nous. Aujourd'hui, nous avons trouvé de la nourriture, hein, pour cette famille, et nous lançons tout de suite un appel aussi à nos partenaires de confiance de nous aider. Okkora mo feere no mo yaara ka maakiti soda maafe ko defira pay koy koy. Et en même temps, kadi okkora mo hoore maakiti se faire éduquer. En tout cas, nous comptons sur vous. Donc, cette situation, c'est vraiment compliqué. Mais ça va aller, l'espoir est permis, hein. En tout cas, bon courage. Rewɓe no soñji kam e Lagine muraade moƴƴude. Ko ɗum waɗi ɓe reta debbo si jombaama ta accutu golle ma en sabu dewgal. Parce que moƴƴa wonaa ko moƴƴi. Ya gollu tippora dewgal ma ngal ɓuri e moƴƴude. Hannde gorko gooto a heɓataa gorko timmuɗo à 100%, waawayɗo mo wallitaade haaju bolonda, ñaametee, koltu e piiji ɗin fof. No woodi ko maapi ɗum. Gorko on tigi tigi so heɓii mbuuɗi, ko jombugol goɗɗo goo naata, wonaa daka ko ɓiɓɓe mum ɓe. A nani ko mi mastikande ko? Wakkilagol nani watta ko woowi ɗon muññora fii Alla woti Annabi ko ji'u. On addani on ñaametee mon, on nani ji'u. Kanko hara on wullaali dogu nene na. On va l'aider à faire rentrer les choses. Vas-y. On va faire rentrer ça. En tout cas, vous m'avez interdit de prendre ce qui est lourd, donc je ne prends pas. Oyo, Mariama jaɓu ɗo naatara ɗum ɗo. Immo. En tout cas, merci à nos millions de partenaires. C'est le boulot qui continue. E accu tappugol boobo jiwŋan kadi. Oye. Ɓe sendindirɓe nayi ɓe piiro. On va vous laisser et puis on va continuer aussi puisque les activités sont tellement nombreuses. Grâce à vous, les partenaires de confiance. En tout cas, nous vous disons un grand merci de l'attention. C'est votre Mariam Touré, la journaliste la plus chic-choc sur le terrain, la villageoise la plus connue sur le plan international. Quand vous parlez de Mariam Touré, c'est comme si vous parlez d'une présidente internationale. Il n'y a pas de souci, c'est pour ça, c'est la bénédiction des parents. Allez, prenez bien soin de vous. Bye.